Kublai ya phi baro. Kapang kabangan keren na phi menta kalong kajing ngaurin. Kajing sarong kalong kanong syun jong kajing ngaurin. Ni baro ngidon ya kani kajing pang jing sarong. Ban rat deng kong yaka ngidon kam ban weng sertap pa sertap ya kade kajing pang bat ngin sala banta ya kajing mong da kadawai bayadai bat ka. Kadawai ba ublay uai ban penjam ya kajing pang jing sarong ki khot yaka kajing suren. Tang kani kadawai bala ban penduk ya kani kajing pang. Kajing tho ba khot kapen i hangi sibun kajing tip kumno ban weng ya kajing sarong badda kajangai ayu blay ngin la ban penhe ban pensan ya kajing soren da kumta ngin sala ban pratlut ya kajing sarong ba ngidon. Ya kaktien sngorit lasim na kaktien latin humus. Kamun kadeukte. Kani kapen i ya kajing soret bat kaba kampo bania kakendau badon hamadan hapo kikijat jongi. Kajing soret kade kajing long babhatam namar daka ngitip ya kajing duna bajing bakla lajong bat bantip ya ublay nong bo nong thao jungi. Kajing soret kapelong yangi ban IT teli telan ha kajing penyad ublay ya kajing em jungi bat bandon kamon babha ban syakri ya kiway. Nado menengkong ublay ulapan kenmau yau Adam bat kaim ha ka kitab Genesis kelenong kabalai kat khot kaba kat kandai uong. Da kasep na kaselang mat jongme men sayo yala kabam kadi hadu bamen dal lej phai sya ka khando. Naba yamela lasim naka kadomen melong sya kadomen men salej phai. Man la kasngi balang bed pay ulong do uroi dak ding pna da ud pay na kaselang man. Ud pay ulong ban pen kan mau yangi ba kamet jongi kan salej phai biang sya ka khandau. Ud pay udai kadak jing soren kabakhot yangi bangen kela bamut barkakhot bangen pensitom yalade na gabenta kipop bangi lale. Kum kanuksa nginsem naka kitab jong Isaya kalnong kabasan kupra kadkhot kabasan. Naka kitab jong Daniel kalnong kabakhandai kadkhot kabalai. Naka gospel jong Lukas kalnong kaba sipau kadkhot kaba khatlai. Kani kapen i ya kajing sisya ba kani kajing im kalong tang sipor. Kamet jungi kan salej phai biang sya kadomet kajaka ba kawan. Mentangin pet katu kani kajing tho na ka Bible kabahikai syabang kajing kordor banlong kibas ngoret. Banungkong na gospel jong Matius kalenong kabasan kadkhot kabasan uong suk kibajam nut na ba kenyo ya ka khandau ka siam. Paar na gospel jong Matius kalenong kabakhat way kadkhot kabaat khandai uong tuba ya kalengkor jonga batu hikai nanga na ba ngalong ubajam nut bat ubas ngoret kadok nut. De kamen sem jong pi kan sem jing jathai. Kabalai nak sti badangkong jong Petrus kalenong kabasan kadkhot kabasan uong kumju phi kisamla
tu ko ngu ya ki temen kisan. Ha ka jing ya dei para mapi tu pen pau ya ka jing suren. Namar ublei upen sitom teng ya ki basarong Henry ya ki bas ngoret ules bon. Basaw na ka gospel jong Matthews kalendong ka bapra karkhot ka bapra. Kenran ula pai ketin urang ba sipai. Ngamlong ubabit bamen wanrung hapo kayeng jonga su ai hukum bat usyakri jonga unsakon. Kabasan na ka kitab jong Sefania kalnong ka baar karkhot ka balai. Tuwad yaw try pi baro kibale rit hakari. Kiba ko ngu ya ki hukum jong u. Tuwad ya ka hok. Tuwad ya ka jing soret. Bat pin yo jing yada haga sngi jing bitar jong u try. Bandriu na ka kitab Sam kalnong ka ba sispa sabu khandai. Karkhot ka ba saw. Na ba u try u yala ki briu u kentiu buram ye ki batlon da ka jing jong. Bahnyau na ka kitab jing pawar kalanong ka bakhat wei karkhot ka ba ar. Habalawan ka jing sarong wanru ka jing ja buram Henry bat ki bas ngoren don ka jing start. Bapra na ka kitab jong Isaya ka lanong kabasan punyo karkhot ka bakhat san. Naba uba hakli tam uba syong habom jukun uba kerteng uba khut uong kumni ngasyong hajrong haga jaka kabakhut Henry ngasyong ru bad uta ubadon kamen sim kabakuslai bad kabas ngoret knang ban pensngan ya kamen sim kabas ngoret bad ban penslur ya kadonun kabakuslai. Bakandai naksti jong Paulus apostol saki Kristan ha Filipi kalanong gabaar karkhot kabalai hadu basaw. Wat le da gajing kanroy Yakob ne da gajing khlo Henry da gajing soren tu nyau yakiwei kham halor banyalade uwei ba uwei un kampet ya gajing mentoy kiwei yakiwei pan banyala kijong. Pasipo naksti jong Paulus apostol saki Kristan ha Kolose kalanong gabalai karkhot kabakhat ar. Namar pilong kibala je jong ublei kiba khut bat kiba tukup yalade da kajing isn na du do nun da kajing sbun kajing suren kajing jam nun bat kajing yaisha. Bakat wei naksti jong Jacob kalanong kabasaw karkhot kabandrew bat basipo kajing bau try uai kalong kabakam klan kumba ong kajing tho tu penrit yalade hakmat utrai bat unsa kantiu yapi sjajrong. Bakat ar naga gospel jong Matius kalanong kaba pulai karkhot kabakat wei hadu kat ar uba kraw tam na pi unlong usyakri jong pi ya uba pen kraw yalade en pen rent bat ya uba pen rent yalade en pen kraw. Bakhat lai naga kitab jong Yohanes kalnong kabakhat lai karkhot kabalai hadu bakhandai karkhot kabakhat ar hadu kabakhat san. Ujisu ulatem ba ulawan na ublei bat unsalit pai sya ublei ulatip ba ukpa ula iti ya ki baro hakabo jeng u te ulayeng nakata kajamit ula lot ya kajankum
bat ula semper daga jain na kasengkai. Nangta ula the hakadabor bat ula sedang bansat yaki kejat jong gisenran jong u bat banyan perkyang yaki dak kataulia kaba ula semper. Haba poi kakenti u Simon Petrus uni ula ong hau. Men sat yaki kejat jonga kenran. U Jesu ula jubam. Pimtip mentah ya kabangale. Henry pin satim hadin. U Petrus ula pen Lano ruem men om sat yaki kejat jonga. Ladangam sat yaki kejat jong pi. La jubab u Jesu pin om long shu usenran jonga. U Simon Petrus ula jubab. Ko kenran. Wat sat tang yaki kejat jonga. Habakum ta tu sat yanga barkti barkli ru. Andau Jesu ula sat yaki kejat jongki ula kup biang ya kejan kup ula lek pai siala kejaka hakamit bat ula keli. Pisau to bangalale hapi. Pikot yanga unong hikai bat ukan rat. Kalong kabadai namar ngadalong sisya. Te rada manga ukan rat bat unong hikai ngalasat yaki kejat jong piru pidai banyasat kejat mar keliang. Ngala ay hapi kanuksa ba kumba ngalale hapi piru pinle kumju. Kabakat sa nagsti banangkong jong Paulus apostol seki Kristan hakoren kalanong kabanangkong kadkhot kaba alpun rew hadu lai puway. Menta tukan mau ayu pilalong ko para menba ublay ulakhot yapi. Hada perkhat yalade. Om dabun napi kibastan kumbanyau kibreu. Om dabun kiba he kerdan. Dasisha om dabun kiba kraujat. Ublay ulajid kenang ya kita kiba kapertai kanyau kiba telon. Kenang ban penleran ya kiba don bor. Ulajid ya gitu kiba kapertai kanyau po. Bat ka iben. Barkam kenkor. Kenang ban penpulom ya gitu kiba sngau he. Da komne en om don breu uban keren he hakmat ublay. Day ublay ubala ajing ya pi ha ukres Jesu. Ula penlong ya u kajing sta jongi bar kajing penman hok yang iru. Kajing penkho yangi bar kajing suspa jongi. Tek kumbala tho. Ubakwa ban sngau kraw tuun sngau kraw hau try. Ko para bangit bat paralog baro. Siwa ban penkot tukan mau bahaya kani. Kabainong jong kajing soren bat kajing ting buram yau try kilong kaspa kaburam bat kajing ngin siam ya kani haka kitab cing pawar kalnong gaba arpuat katkhot kabasaw. Ko blay try kanrat tumap ya kipop jungi bat bangin keno ya kini ki kenten ha kajing jungi baman kasngi. A try a blay dois nei yanga unong pop. Lukas khat pra dekhot khat lai. Kenang bapin so tho khampa pule yakini harum. Nak kitab jong sirak kalnong kabasipau kadkhot kabanyau hadu bakhandai. Naga gospel jong Lukas kalnong kabanongkong kadkhot kabasaw punriu hadu san pulai. Nakshiti jong Paulus apostol seki Kristan ha Ephesus kalnong kabasaw kadkhot kabanongkong hadu baar. Kulay sibo ni pi baro.